nangai gi poknafam kanglaipak sanalaibak Manipur Prithvi hariba grahasigi machi amada kumsing lising amga cham taradagina lising amga chanipan taramapan fao sanglab sahi chatretsi yeknaba kanana kudomi thinda yumsiba kanagi michikar lakta hanelgum ingna mengna ngalamba ningthau pan balebak amoirambido adubo makhong makhut yauba barmagi ningthorel bodo pena kumjal lising amga chanipan taramapan dalanda aslaktuna lam kopsin bahor khibe mikuptudagi kanglaipak lai khata bahoraki Irai baksta pansel lakiba Barmis lenga ki paktak na harpa mihan mi punda si kiba mirai bakta chen kiba Iram dam Manipur ga punba missing si supne glising ani chawarom tamak mai hau kibane Manipur bu mapung fana supai paisel laba matong wok papin manai daba barmising na asama masung Brahmaputra tampak pauba lauslaki makhoi gi ngamkhai pakthok chawthol laki atubu mafumstani itha thajaduna makoina aki tu jongbagi masak oiba British singong nakiba mastagini lok ani de kai ani kunba yade haibadusu tolok toribasi Bengal dasu landas lakpa yai nongnang badagi March tarik manga kumjal singam gustanipan kunmarida British na Burma gi mathakta lan lautoki lanjal lakpa saidang liba Manipuri sing Kaligumma gambir singi makhada mang khraba kanglai paki ning tambadu barmi singi makhutagi munduna amuk han hanjal hangani ning tam hangani haibasti yanaragadi barmi singa lantheng nabasda aikhoisna khoigi misang da lep kani haiduna British sing da haikirami lalong yat pahiba British sing na wafam sia thoraki amasung lan singamki kumjal singa mugsanipan kun tarukta Burmese pumbatan thoki British kitang mangdagi Manipur sanalaibak ningdam namit amukhanda thoraki sega maiga tana maratapna palamba sanalaibak kumsing lising amusanipan Maniputarada Maharashtra kirtin hektu kibadagidi ningtau khubam munabagi haktakta ningtau masai bungusing marakta khaibung tanaba horaki ningthaugi mungda sanakunungda kana chainaba ungkhanaba loi thaba thoina chatuna British ta tengwang binaba michang khomlu yorakpadagi Manipur lengak londa Angrez na kuting jalaknabagi irujaning mga thongra tek pagchap manaba khudong chabam fangki British officer khara amasung makhoi butengbang naba garkhalan michamri Maharashtra Chandrabu ningthau sanga sandagi inthuna amasung lan horiba jubrasti kendrajitpu phana bgidamak impal thunglaki Makoi yahanba lalongoina Maharashtra Chandrada tikendrajit pukhusna haiba masi ophamsda Maharashtra yaraktrabada thangnabun mitke hengnong yaida kangla manungda leiba tikendrajit ki yumda lada sinduna jubras tikendrajit phana na bohna rakhi ahing chupa British samsung kanglai mapari thau singi marakta kanna lantheng nakhi Maitai nong salu singba tongnaling jela thanba major pauna prasabasi maranai masana laktuna matik mayai langhal lakhi maithiram bayaba khongphamdagi mai pak padon thoklakhi wathok sigi tungina khoi shaunaraba Maharashtra Chandrana British officer manga kaktuna hanaba yathang taw thaki thaudoksigi malomdagini kumjal singam gusanipan Maniputra mathoigi Anglo Manipur War safong lakhibaso tangkak simaktadagini pona brajabasigi magi thauna gi rikna nonglik oina chuduna kangli shai khoigi puaribu amritragum bento helambane tunglambi charal srol singi chawthok sapam iram phat piramane tamudagi khonglai yangsilakliba British tengol thengnanaba lambananaba major wangkhairak pamasung yan khoibagi makhada sanalan mi chatret thobala thajlaki Lanmi chatre to kokna di nongmai bom tumna pangan ba yekna bagalam pana bada
Nopkani mi pairak patagi athoba chamari amagasu Major Pauna Brajavasi amasung Chongthamyagi makhada thajilakhi. Wangkhairakpagi makhada leiriba lanmiteng kolduna Thobal da kungna yungbu sukna lanbal saduna langi khongpham semduna leikhi. Pauna amasung Chongthamyada palel maikai pangnaba sanaya thangdi tawtharakhi. Adubu Lona Pangbalan Bautungina, Punglon Tanta Jahan, Major Anisna, Kongjom Turel Turban Doina Lanban Saduna, Yangnabang Iduna Lake. Bomb Toki Mamang the Kirkin Nomna Toklani Kanglava. Marusing Labor Major Anina, Tengol Sakti Hapnava, Bamdir Tabirak Nava, Sana Konung the Sagol Pau Taki. Sagol Pau Homlok Tarafau, Manung Matam Zana Tabirak Travada, Ngang Minatong Tilla Han Credo. May kay omdagi landarakpa yek na bay lalongda April tarik kulumdoy handa ba tawna na layting ba may taylay mamaparising mamalay pa kita magtaway na pantaoy pok pagim hayan kido midyang amada lan may tizirapaso minayo hingtang hui sunata mapuning bahuigum mikhapo na hinggadabagi saruk Yek na ba matang marso halam laga imali pak da mong nong na thawai ka chabana lishing lag phai ware kiba loinai kamnai da thona ling jalugim yeng dati launch mai pak pane khongsom imagi tam pak da yek na ba langoi jan aing ma thawai pauna ta mak arak labada mamma nungsi ba khang da ba British Manipuri officer amana pauna bu pham ma chaw pai duna makhoi gi michang da leina ba amat toina ba khoichak tharakhi them lakhi adu waseng ma mai dai leima ma pari Athobusna, Imagi Mayok the Hingadabagi Sarok. A seven in a tram noi. Come give it a little po my hang. Kuruman at a hovani. Asuna, may tainong salusing ba, kang lay mapari tangba. Pauna Brajavasi, a pokpigisium nung dagi, taibang malang pawada. Sana kainak trabang kinakul pilok tok na ngakap na halan ki. Pok na pamimagi seba. Patun lom na tawzaki. Sana tengol kaya tumtak lamatong kumlising amo sa nipan Manipur Macha Khudingmakna April tangkun tarita may horol dagi sana lebak kang lepaki kununglen oido na laglaba kang lada yek na bagi firal Union Jack jingkat ki. Kumdugi Agastang tarahumdoy Kendrajit amasung Tanggal General Yelhomi lising nipan gi mamangda Paidapongda Parsi tawdan hatki Maharaj Kulachandra amasung ang amato kunmatoy Punsigi oina miraypag taloy taki Kang laypag tikitan toki Lanwari sigi apanungay nung si mapaw hayragadi Sanalaybag ta Britishing tungladringay Jingmi tami nung si Chana na turot kodana na liramido Yek na ba British ki mayok ta Jingmi tami amatoy na Manaba pandam magdamak lanting minaki highway stay sing lalura bayawane